Үтүө күнүнэн күндү көрөөччүлэр! 2020 сыл Улуу Кыайыы 75 сыла Сүгүрүйүү уонна Албан аат Саха сиригэр дойдуга бэриниилээх буолуу, Уус Алдан улууһугар Кыайыы уонна ситиһии сылларыгар Чэриктэйбит нэһилиэгэр икки кинигэ күн сирин көрдө. Ол курдук Босиковтар аймахтар үтүө ааттара үйэлэргэ диэн төрүт өбүгэлэрин олорон ааспыт олохторун туһунан сүрдээх дириҥ ис хоһоонноох кинигэ таһааттарбыттара. Уонна Чэриктэй нэһилиэгин бочуоттаах олохтооҕо, Саха Республикатын үлэ бэтэрээнэ, Саха Республикатын үөрэҕириитин туйгуна, Уус Алдан улууһун үөрэҕириитигэр кылаатын иһин бэлиэ, Уус Алдан улууһун социальнай-экономическай сайдыытыгар кылаатын иһин бэлиэ наҕараадалардаах Мария Егоровна Иванова. Бу төрдүм-ууһум Чэриктэй сирэ дьоно диэн сүрдээх эмиэ дириҥ ис хоһоонноох кинигэ таһааттарда. Сахаҕа дойду сурахтаах алаас ааттаах диэн ис хоһооно баар. Бу кинигэҕэр өбүгэлэргин ымпыктаан-чымпыктаан ырыппыккын, хас да көлүөнэни нөҥүөлээн үөрэтии, дьэ, кырдьык бу кэнчээри ыччакка кэскил кэрэһитэ, төлкө төрдө буолар. Былыр-былыргыттан киһи хантан хааннааҕын, кимтэн кииннээҕин билэр буоллаҕына, бигэ, тирэхтээхтик үүнэр-сайдар. Дьэ, онон Мария Егоровна мин эйиэхэ бастатан туран маннык боппуруостар боппуруостан саҕалыахпын баҕарабын. Дьэ, бу олус хайҕаллаах үлэни кырдьа таһааттарбыккын. Бу туох санааттан бу кинигэни суруйдун уонна төһөр үлэлэстин, Мария Егоровна? Сөп дии. Үтүө күнүнэн Бары билэрбит курдук, 2015 сыллаахха Кыайыы 70 сылыгар Чэриктэй нэһилиэгэ диэн кинигэни кинигэбит күн сирин көрбүтэ. Манна кэннигэр перепись баар. Ити перепиһи суруйа олорон мин дьоннорум, төрүттэрим испииһэккэ баалларын көрөн үөрэтэн, уу маны хаһан эрэ туһаммыт киһи диэн өй-санаа киирбитэ. Ол гынан баран олор дьиннээхтии бу икки сыллааҕыта Дьокуускайга үс күн устата төрүччү төлкөтө диэн Саха сиригэр маҥнайгы съезд буолбута. Бу съезкэ буоллаҕына үчүгэй баатык төрүккүтүн үөрэтин, үлэлээн-хамсаан диэн ыҥырыы курдук. Маны өйдөөн дьэ мин кыра-кыралаан бэйэм материалларбын хомуйбутунан барбытым. Ол гынан баран уһатан-кэҥэтэн эмиэ сылдьыбытым. Ол гынан баран быйылгы сыл наһаа үчүгэй сыл, Кыайыы 75 сылынан уонна патриотизм сыла диэн. Бу кэмҥэ былаана биһи ковидтаан бу пандемия диэн үлэ-хамнас тохтообутун кэриэтэ. Бэйэм сааскаттан сааскаттан ылата үлэлээбэккэ олоробун, сааскаттан ылата. Ол иһин буоллаҕына дьиэҕэ хаайтара олорон бу туохтарбын сөргүттэхпинэ табыллыыһы диэн. Быйыл икки кинигэни таһааттардым. Оскуоланы бүтэрбитим биэһэн сыла, онно бу умнуллубат онус кылаас диэн Дүпсүн оскуолатыгар бииргэ үөрэммит оҕолорбуттан ахтыы хомуйан бу кинигэ таһааттардым. Аны иккис кинигэм буоллаҕына, ити сайын бэс ыйыгар суруллан тахсыбыта. Онтон иккис кинигэм Төрдүм ууһум Чэриктэй сирэ дьоно диэн бу сайын үлэлээтим. Уонна алтынньы 20 күнүгэр күн сири көрдө. Төрдүм ууһум Чэриктэй сирэ дьоно. Киһи үйэтигэр биирдэ суруйар, онон төһө кыалларынан хаачыстыбалаах оҥотторуон баҕарабын. Онон бу үптэн-харчыттан иҥнибэккэ, олох сананан туран киһи маннык кытаанах тастаах, үчүгэй кумааҕылаах кинигэни оҥотторору ордук дии санаатым. Дьэ, туох барыта таһыттан саҕаланар. Кинигэм икки хартыына баар. Бастакы хаартыскаҕа булабы Чэриктэй диэн суруктаах мыылаҕа түһэр туохпут сыырбыт көстөр. Уонна былааны бу Чэриктэй киһитэ буолла даҕаны саамай күндүтүк саныыр сирэ Айаан. Онон бу айааммын киллэрдим. Тоҕо аатын маннык Чэриктэй сирэ дьоно диэтэххэ, бу суруйан бүтэрэн бараммын ийэм даҕаны, аҕам да иккиэн чэриктэйдэр эбит. Аҕам Дьэли аҕа ууһа, онтон ийэм Чэриктэй алааһа. Кинилэр олох кыраларыгар, уонча саастарыгар олох тулаайах хаалан хаалбыттар. Иннигинэн аҕаларын, дьоннорун тустарына улахан ахтыы да, туох да оҥоруу суох. Онон саамай билиим бу кинигэбэр көмөлөспүт киһинэн Бороҕоҥҥо олорор эдьиийим Сырваска Мария Ильинична уонна аймахтартан оттон көрдөөн-көрдөөн бу кинигэ сурулунна. Кинигэбэр отучча киһиттэн ахтыы хомуйдум уонна урукку брошюрабар спорт туһунан убайбар анаан били улууска дуобакка күрэххэ брошюра оҥорбутум. Онно уонча киһи эмиэ ахтыытын бу манна киллэрдим. Бу кинигэ ис хоһоонун кэпсиир буоллахха, онто биллэн туран бэйэбит дьиэбититтэн саҕаланар, биэс түһүмэхтэн турар. Бастакы түһүмэххэ сыллары үйэлэрин өҥөлөөн диэн бу били архыып материалларынан уонна төрүт уруу аймах өйдөбүлэ диэнтэн саҕаланар уонна дьэ бу туохпут киирэр переписпит онтон-мантан көрдөөн булан эбэн-сабан киллэрэн бу оҥоһулунна. Уонна дьэ бу дьиэ онтон дьиэ кэргэним киирэр. Онно дьэ бу ийэттэн аҕаттан саҕаланар. Ол кэнниттэн буоллаҕына иккис түһүмэхпит дьиэ кэргэн олохпут оҥкула диэн, ону бу бииргэ төрөөбүттэрбин киллэртээбитим уонна бииргэ төрөөбүттэрим таһынан иккис туохха буоллаҕына аҕабыт өттүнэн аймахтар диэн, аҕабыт аҕатынан аймахтара, онтон аҕабыт ийэтин аймахтара диэн бу түһүмэххэ киирэр. Төрдүс түһүмэххэ була ийэбит өттүнэн аймахтарбыт диэн, ийэбит аҕатынан аймахтара, ийэбит ийэтинэн аймахтара диэн. Ото бу маны барыта киирбэтэ чуолкай буолуо. Материал өссө көстөн истэҕинэ, кэнники баҕар эмиэ эбии ыччаттарбыт эбии суруйан иһиэхтэрэ буоллаа дии. Бэһис түһүмэх буоллаҕына биһиги аймахха уопсайынан спорт дуобат көрүҥэр күүскэ киирбит эбит. Ол иһин бу спорт диэн бэһис түһүмэх. Кинигэ барыта тоҕуһун страницалаах, ону таһынан биэһэн маннык цветной өҥнөөх кладыштаах. Барыта бу кинигэҕэ 326 хаартыска киирдэ. Сүрүн өйдүүн итини кэпсээтэххэ ситиник. Бу дьэ төрдү-ууһу тыдьахха сыһан суруйарга бу сүрдээх ыарахаттардаах буолуо дии саныыбын. Эн туох ыарахаттары көрүстүн бу кинигэ таһааттараргар? Кинигэ таһааттарарга Чэриктэйгэ алы-чуода диэбэтэрбин, интернети суох сиргэ олоробун. Иннигинэн мин бу интернет баар эбит буоллар миэхэ суруйарбар олох дьому кытта билсэргэ, материал хасыһарга саамай туһаныам эбитэ буолуо. Ону бу олохтоох сельскэй библиотека библиотекарыгар Анастасия Дмитриевна көмөлөспүтүгэр улахан махтал, махталбын тиэрдэбин. Уонна буоллаҕына ытык Чэриктэй кинигэтигэр эмиэ кини саамай тутаах көмөлөһөөччүм этэ. Иккиһинэн буоллаҕына, дьэ били сатаабаппын диэн аккаас. Хас биирдии киһиттэн ахтыыта уһуруй, хаартыската ыыт игин диэтэххэ аан бастаан олох аккаас. Дьэ ону төлөпүөн нөҥүө эбэтэр бэйэлэрин көрсөн хайаан да уһуруйаҕын, хайта эн аймах буолан баран суруйбат буолуоххунуй диэн итини көрдөһүү даҕаны, модьуйуу даҕаны, онтон дьэ хайдах хаалан хаалыахпыный диэн кырдьык толкуйдууллар быһыылаах. Онон киирдилэр. Арай биир аймаҕым кыайа киирбэтэ, Сивцев ким Володя аймах. Сивцев Владимир Семенович. Сөп. Уонна бу страницалары хас биирдии туох бу Хаартыска көрдөөһүнэ эмиэ дьэ алдьархай уустуктардаах. Онно сороҕор наһаа үчүгэй редкэй хаартыскалар көстөн кэлэллэр. Биһи аҕабыт ол олох кыра сылдьан хаартыскаҕа түспүтэ эрэ буолуо дии буолуо диэн санаабат этибит. Онтукайа буолан бэйэтэ да билин көрбөтөх хаартыската көстөн кэллэ. Сыроватскай Петр Петрович бу олорор, кини атыыр аҕам, бу Аччыкаан диэн быраата, эдьиийдэрэ Өлөөнө. Бу хаартысканы Сырваскай Петрдаах архыыптарыттан кыргыттара булан биэрэннэр абыраатылар. Бу саамай интэриэһинэй хаартыска буоллаа дии. Итини курдугуна бу биһи ууга бараммыт кырдьык хаартыска көстүүтэ наһаа эрэйдээх. Ону 326 диэтим да хаартыска бу киирдэ. Онон бу дьоммут эдэрдэрэ, кырдьаҕастара уонна кырдьаҕас ийин абаҕабыт бары киирдилэр дии саныыбын. Манна киһи кыбыстымыан наада. Бу хас биирдии хаартыска, хас биирдии ахтыы бэйэтэ история. Киһи хас биирдии киһи бу общество сорҕото буолар. Общество диэн дойдубут тутула буоллаа дии. Ону кыбыстыбакка хайдах баарынан кэпсиэххэ, хайдах баарынан кинигэҕэ киллэриэххэ наада. Холобур, балтым аах тоҕо бу хаартысканы киллэрдин дииллэр. Кыбысталлар. Бу биэһэн алта сыл, биэһэн тоҕус сыллаах хаартыска. Ото таҥас-сап мөлтөх буола, сэрии кэннинээ кэм буола буола, алта уон сыллардаах. Кип-киэҥ ыстаан, бу этэрбэс игин диэби курдук, ол гынан баран аны баттах иһин суох, барыта кылгас игин диэби курдук. Ону маны наһаа куһаҕан хаартыскабын тоҕо киллэрдиин диэн хомойоллор. Ол гынан баран бу кэм история кэрдиис кэм туга буолла диэх кэмэ. Бириэмэни кэпсиир. Бириэмэни кэпсиир. Онон киһи кыбыстыман наада, хайдах баарына. Оннук. Дьэ, Мария, бу маннык үлэни таһааттарыан, үлэлэһиэн баҕарар дьоҥҥо бу туох ханнык сүбэлэри биэриэҥ этэй диэн ыйытыахпытын баҕарабыт. Дьэ, итиннэ мин уопсайынан кинигэ суруйуу диэн олус диэн дьаныардаах, сүрэхтээх, бэлэстээх, өйгүн-санааҕын ууран туран үлэлээтэххинэ тахсар дии саныыбын. Онон үлэлээх, онтон куттаммакка үлэлэһиэххэ наада. Мин бу суруйарбар манна аймахтарым да суохтар, сүбэлэһэр киһим да суох, онон үксүн ото бэйэм олорон ол төлөпүөн нөҥүө бассааптаһан игиннээн дьону быйыл сайын миигин да көрбүккүт буолуо интернети суох киһи тыаһаҕатыгар олорон интернет хабайыы олорорбун ааһан иһээччи да көрөннөр күлсэллэр. Кинигэ суруйарга аан бастаан тематын булуохха наада. Мин тугу суруйабыный диэн. Наһаа кэҥээбэккэ, уһаабакка ол тула материалы хомуйуохха наада. Онтон сороҕор буоллаҕына хос-хос киирэн хаалар. Оччоҕо били тапталогия дэнэр ол. Ол оннугу киһи суох оҥоруон наада. Бу биир киһини кэпсииргэ кини туох уратылааҕын уонна үчүгэйдик дьиэ кэргэнин хаһан төрөөбүтүн, хаһан өлбүтүн итини чуолкайдыы сатыахха наада. Мин бу кинигэбэр хас биирдии ыал Төһө кыалларынан оҕотун ийин төрөөбүт сылын суруйа сатаатым. Итинэн былааны кэнники даҕаны сыллар-хонуктар ааһыахтара, оччоҕо бу кинини көрөннөр кини бачча саастаах эбит ээ, бу киһи баар буолуон сөп диэн аймахтары интириэһиргиэхтэрэ буоллаҕа дии. Манна көрдөххүнэ оҕо курдук, онтон ааҕа таһаардахтарына сааһа тойо тахсан кэлэр буоллаҕа дии. Сөп уонна былаана сүбэ диэн бу холобур Чэриктэйгэ быйыл Кыайыы сылынан Дьэ брошюрата оннукта-манныкта оҥорун, суруйун диэн группаларга иһин суруйталыыбын да улахан туох тахсыбата, эрэ Чэриктэйтэн куоракка олорор Бурнашова Галина Николаевна бу брошюра ыытта Улуу Кыайыы 75 сыла диэн. Наһаа үчүгэй, аҕыйах лиистээх диэн киһи кыбыстыбат, манна кини ийэлээх аҕатын Бу кыайыы туһугар кылааттарын үчүгэй баҕатык киллэрэн суруйбут. Суруйбут даҕаны хаартыскаларынан да баай. Кэнники бу брошюрата аны дьиэ кэргэннэрин төрүччүлэрин үөрэтиигэ биир эмиэ улахан материал буолан киирэн биирэ буоллаа дии. Сөп. Уонна икки сылынан, оттон балтараа эрэ сыл хаалла, 2022 сылга Саха сирэ автономнай республика буолбута уонна Чэриктэй нэһилиэгэ төрүттэммитэ 70 сыла буолар. Дьэ, манна анаан үлэлэр күн бүгүҥҥэттэн саҕаланыахтарын наада. Ааспыт сылга биһиги ити нэһилиэк күнүн ыытарбыт эр дьон наһаа интириэһиргээн баннердары көрбүттэрэ. Итини буоллар быйыл ол 70 сыллаах юбилейбитин 1960 сылтан 69 сылларга диэри төрөөбүт дьоннорбут тэрийиэхтээхтэр. Ону билигин былаан оҥостоннор үлэлэрин ыытыахтарын наада. Ол буолар күнүгэр биир күннээх кэнсиэр буолбатах, биир күннээх үөрэх туох буолбатах, үлэ буолбатах. Онон туох эмэ интириэһинэйи бэйэлэрин да тустарыгар, дьоннорун да тустарыгар үлэлиэхтэрин наада. Эппитим курдук хас биирдии киһи бэйэтэ история, ыал эмиэ история, нэһилиэк эмиэ история. Оннук сурукка суруллубут суруллубат диэн эмиэ баар, онон итини үйэтитиэххэ наада. Мин холобур бу кинигэм тахсан олох нус-хас курдук буоллум, дьоннорум иннигэр, төрөппүттэрим иннэригэр, иннилэригэр бу патриотизм сылынан үйэтиттим диэн испэр үөрэ саныыбын. Онон киһиргэс буолбатах. Ханнык ким эрэ памятник оҥорор, ким эрэ туора оҥоһук оҥорор, онтон мин кинини хоруйдум диэн. Оннук. Эн, кадим Мария, улахан сүҥкэн үлэлэрдээххин билэбит. Ол курдук бу Чэриктэй нэһилиэгин эмиэ кинигэтин ааптарынаҕын, Уус Алдан олоҥхоһуттарын сырдатыыга бу Олоҥхо биһигэ кинигэ ааптарынаҕын. Онон маннык боппуруоска кэлэбин. Өссө инники өттүгэр туох былааннардааххыный диэн. Наһаа эрдэ оттон былаан ылыммаппын гынан баран сэмээр бэйэн иһигэр сааһырбыт киһи быһыытынан эмиэ былааннана сылдьыахха сөп. Мин аны барыта уһуруллан бүттэ диэбэппин. Мин быйыл үлэлээбит ыстааһым биэһэн сыл буолла, онтон төрдүөн сылын үөрэҕириигэ анаатым. Онон ити өттүнэн учуутал быһыытынан уонна айар үлэбиттэн мунньан-тараан аны туспа кинигэ суруйбут киһи диэн баҕалаахпын. Ол баҕам туоллаҕына дьэ уһуу гыныам этэ. Онон ол кинигэм буоллаҕына бэйэбэр эрэ аналлаах буолбат, биллэн турар, бу саха тылын учууталларыгар, основной учуутал киһиэхэ уонна библиотекаларга бэйэм икки идэбинэн сыал-сорук туруоран онно үлэлэһиэм дии саныыбын. Сөп. Мария Егоровна инникитин да өссө сүҥкэн үлэлэри кэтэһэбит уонна бу кэлэн иһэр Саҥа дьылынан эҕэрдэлиибит, доруобуйаны баҕарабыт. Эһиэхэ эмиэ ыҥыран маннык кинигэ презентациятын оҥорбуккутугар махтал. Оттон көрөөччүлэргэ биллэн турар бу саҥа сылга ыарыыбыт хаптайдын, бэйэҕит өйгүт-санааҕыт туох эмэ үлэни оҥорон үйэтиппит киһи диэн дьоҥҥутун-сэргэҕитин үйэтитэргитигэр баҕарабын. Сөп, махтал, махтал.